Haino hai horsarni horono khungchar phalnogo sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma patimung Bilonia Maisra hatio. Paithago obo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangsugwikha Bilonia thanani police. Salbrumno thakle sikokrokni bodol dal bedal amchaio habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai cha sal horo tin bera rawi khungchar phalnogo sikok habwi nangmani manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangmani koktwma kasui phaikha. Aswk mui kwthwng khungni bithi phalnok, bijap phalnok tei mobile phalnogo hapkha sikok. Patimung Bilonia Maisra hatio. Abo hai patimungno nukha hinkhe koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha police tei forensic team ni adongrok. A patimungno nugwi phalnokni nokphangrokni khakamung phekmungni manwi khwnwi chanairok se abo hai khe manwi khwnwi khogwi twlangkhana hwnwi. চন্দন দাস, আমি মাইসরা বাজারের ব্যবসায়ী। আমি মাইসরা বাজারের সম্পাদক পদে আছি। আমি আজকে ভোরবেলায় খবর পাই, ফোন যায় যে মাইসরা বাজারে চুরি সংঘটিত হয়েছে। তখন আমি তাড়াতাড়ি এসে দেখি যে আমাদের মাইসরা বাজারে আটটা দোকানে চুরি হয়েছে। দুইটা ওষুধ দোকান, একটা সবজি দোকান, একটা কাঁসারির দোকান, আর একটা টিফিন দোকান, একটা মোবাইল দোকান, আর একটা বই টই স্টেশনারি জিনিসের দোকান, এরকম দোকানগুলো। তো এসব দোকানগুলোতে আনুমানিক 5 থেকে 5.5 লাখ টাকার মাল সামান এবং ক্যাশ টাকা চুরি সংঘটিত হয়েছে। এবং আমরা প্রশাসনকে জানিয়েছি, প্রশাসন এসেছে, এসে এগুলো তদন্ত করছে, দেখছে। এর পরে আরেকবারও এসেছে forensic team, forensic team. Forensic টিমও এসেছে। এখন আমাদের দাবি যে চোরকে যাতে শনাক্ত করা হয়, আর যেভাবে চুরি সংঘটিত হচ্ছে যে আমাদের ব্যবসা করা তো বহু কঠিন হয়ে পড়বে। আমি আশা রাখবো যে আমাদেরকে প্রশাসন যাতে সাহায্য করে। আচ্ছা, কি হয়েছিল? কি হয়েছে? চুরি হয়েছিল। কোন সময়? গত রাতে। আচ্ছা, কি কি নিয়ে গেছে দোকান থেকে? দোকান থেকে টুকিটাকি জিনিস, অনেক জিনিস তো, টুকিটাকি কিছু জিনিস নিয়ে এসেছে, আর অল্প টাকা পয়সা দেওয়া ছিল, ওইটা নিয়ে গেছে। কিভাবে ঢুকছিল চোর? ঘরের উপর দিকে টিনের বেড়া কেটে ঢুকছে। বেড়া কেটে সে ঢুকছে। আপনার দোকান কোন সময় বানছিলেন কালকে রাত্রে? কালকে রাতে 8:30টায় বানিয়ে চলে গেছে। এরপর আজকে কিভাবে খবর পাইছেন চুরি হয়েছে? পাশের দোকানদার ফোন করছে সকালবেলায় ভোরে, তখন শুনছি যে দোকানের বেড়া কেটে দোকান চুরি হয়েছে। তারপরে আসি দেখতেছি আর কি। পুলিশ আইছে? পুলিশ আইছে। A patimungni yagulono dal bidal swngmung achaijak tabuk hasteo phekmungni manwi khwnwi chanairok aswk kwbang wngwi tongkha. Aboni bagwi salbrumno kaisa kaisa thaio sikok habwi manwi khwnwi khokjakmani patimungni yak kagwi manliya. Abo hai khe sikok hamani patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bilonia thanani police. Patimungno twiwi police rok buchuk jora twi saktharmung naharwi o sikokrokno naitugwi tikhlaiman abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.